Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian teman-teman? Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat dan semoga kalian selalu dalam lindungan Allah. Nah, hari ini aku mau makan atau mau mukbang pecel pakai indomie ayam geprek dan nasi. Sebelum kita makan, kita mau taburin bon cabai level 30. Oke teman-teman, aku makannya pakai tangan karena tadi udah cuci tangan juga. Sebelum makan kita berdoa. Oke, langsung makan aja. Ini pecelnya pedas teman-teman. Kita cobain mie-nya dulu teman-teman.
Oke teman-teman, sekian untuk video kali ini. Terima kasih sudah nonton video aku sebelumnya. Mudah rezeki buat kalian semua.
Jangan subscribe kalau lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.